Deccót manúice kurbani goródde óile cúdu fañszon manúicor kurbani sóiyi gorí kobul ónnan sombabona dahá za. Kurban gorédde íba cúdu gusto háibolla. Eén manúic asé kurban gorédde maincóre deháibolla. Eén manúic asé kurban gorédde fuzzíainde hotá hoibóu de íntu basibólla, zerfua uggúa biyá diyé de, íbar góror mazé gusto nofatáile ítar zamaiye hoibóu, ziyór zamaiye hoibóu, biyáiye hoibóu, talóiye hoibóu, kurban nogorédde idún focáwala manúic. Eé, tuñíyo kurban nogoródde óile ar hone goríbou? Eén hoóibou bóli, ek ekzone ek ek dhoore, ek ek moksód loi, ek ek dhoilla bodhoilla bezailla kolob loiré manúic óile kurban goré. Fottíek góror mazé ek dhákottú no ek dhákottú, ekkán no ekkánottú bezal, bezal. Hálot bicí nazuk hísabe bicí lamba cómoi nogorí onoráre. Baiththá cómoi loiyóre onoráttu aññíyo bidai loibolla cesta goijjúm. Allah pak Robbul Alamin aziya añáráre mojlisor mazé aibólla, boóibolla toufik diyé de yíanolla añára beggúne dilor bútottu cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, iín óilde borkoitta elaka, borkoitta zaga. Tabligi morkozor sáñte bazáiya, yián óilde sobsaite bála nosib. Sob guzarit zaide onoráttun gari bára hóros noór, lamba cómoi áñça noforér. Boóut kiyóttu boóut duróttun áñçiyóre sob guzari goríbolla foré. Allaye onoráre eto boro niyamot ekebare gáñçar duare bazái diyé. Morkozor moto endilla ekkán dami están, dami zaga Allaye onorár gáñçar duare gorí diyé de. Yíattún aró boro niyamot soledde hálotor mazé ar ki óit fare? Ehótolla zani onorár elakar manúic ókkolottún tabligor muhábbot, ulamaye keram ókkolor muhábbot, sáñti ókkolor muhábbot, Kuran hádisor muhábbot, hár uggúa maiyafua morotfuar kolbor bútore asé. Allaye moot foijjonto alem ulamar muhábbot, Kuran hádisor muhábbot, tabligiwalar muhábbot, imam khotib ól, waiz ól, iín beggúnor muhábbot dilor bútore rakí imanoré mozbut banai zaibolla Allah taala toufik nosib formok, amin. Mere muhtaram dustó buzurgó, sámne ekkán añáráttun cómoi aiyóre forer gái, Allar kissú moksús ebadot ólor bútore ekkán ebadotor nam óilde kurbani. Ekkán ebadotor nam ki nam ze? Kurbani. Hoito mosjidor imam sáheb, khotib sáheb onoráre kurbani somporke alosona sámne goríbou ba gorér. Mosjidor modde, jumar modde waizin ókkol wazor moidanor modde kurban somporke onorár sámne alosona, boyanat ókkol fec gorér ba goríbou. Aññí aziya onorár sámne cúdu kurbani cóbdo uwar tahkik loiyóre házir óibolla cesta gorír. Bicí lamba sóça noó, ziyán añár nofsóre aññí hoibólla sai. Kurbani moksús ebadotor nam, ziyán bosóre hobar ze ekbar. Kurbani dilor mazé bicí cóuk zouk, tomonna, muhábbotor sáñte goré de ekkán ebadotor nam. Ziyánor mazé mon kúci no tákile, dil kúci no tákile kamel sóab no faibó. Dil mon faragotor sáñte Allar rastar mazé ki gorón ze? Hóros gorón. Kamel sóab hásil goríbolla. Fosóndo lage de januar basái gorí. Hozorote Ismail alaihissalatu wassalam, Hozorote Ibrahim alaihissalatu wassalamor hañsé ekka ekka adoijja accíl náki bicí adoijja accíl ze? Bicí adoijja accíl. Zaráttu fuain cúain óiye ítara zanibó, fuaye zeéñtte bafor nam dóri zane, bá hoi zane, má hoi zane. Yáni ze ma baf cóbdo mukóttun baáir óiye de fuaindór ekka ekka ador lage náki bicí ador lage ze? Bicí ador lage. Endilla adoror cómoi holizar tukura cóntanoré muhábbot lage de, dilor bútore sobsaite muhábbot. Ziyánore lage yían Allar rastar mazé hóros gora diyóre Allaye emtahán goijjé. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onottún zodi endilla Allar hókum ahkam falon goríyore Allaré razi goríbolla ótoba kamel sóab hásil goríbolla zodi dilor mazé tomonna táke de óile, onor nofsé ze ziníccán bicí fosóndo lage, تحب لأخيك ما تحب لنفسك. Onor báiyolla one onor nofsé ziyán bicí fosóndo gorón, yíane one dan goríban Allar rastat. Ba Allar name korbani ók ba ze honó Allar rastar modde, ebadot goríboiccár modde, ebadote bodoni ók ba ebadote mali ók, don sompot diyóre Allar rastat dan gorón ba nizor jisimor maddóm diyóre ebadotor sóab lon. Onottún Allar rastar mazé hóros gorar befare onor nofsé saáde endilla goríyóre cúndoijja sai, onor nofsé ze ziníccánor bicí fosóndo goré, yíane Allar rastar mazé dan goillé one kamel sóab hásil gorí faribá. Yían Allah taala Kurane Karimor modde formar, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin maa boináin ól, Allah taala Kurane Karimor modde ayat dónor talim cíkka dedde ki hoit faróne? Onor hañsé, onor dilor bútore ze ziníccánor sobsaite bicí muhábbot, one ze ziníccánor bicí fosóndo goró, e ziníc yían Allar rastar mazé zetukkún sodka no goró, zetukkún hóros no goró, tetukkún foijjonto one kamel sóab hásil gorí no faribá. Tóile kamel sóab hásil goríbolla saáidde óile añár nofsé ze ziníccánor bicí fosóndo goré, ziníc yíane Allar rastar mazé ki gorá foribó ze? Sodka gorá. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añár nofsé hon ziníccánor bicí fosóndo goré, hon ziníccánor bicí muhábbot goré. Ó musolmanor maiyafua morotfua, bortoman somoyor modde manúic ólor priyor bútore, ador doyar bútore sobsaite bicí muhábbot, sobsaite bicí muhábbot óilde manúicottún thiañr uore. Thiañ hodin bortoman somoi manúicor sobsaite bicí muhábbotor ziníc thiañ. Orom moni horot magi táki de dhuwa. Soil dile zeddúr kúci ó, tattún aró dhabol bicí kúci óibo de thiañ dile. Kiyá ibattú soil ín hañdót luwa forer, ín ar zagat zabar besa forer. Thiañ dile bas halas, fatala atala, ar osubida no óibo, zaite bazar kina foille bazarot gole thiañ di bazar kini zagói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí dónor bortoman somoi sobsaite bicí dami zinícor nam, sobsaite bicí kimoti zinícor nam thiañ. Thiañ dedde óile beggún fa za, thiañ dedde óile mon kúci dahá za. Thiañ tákedde óile monor ferecani dur ói zagói. Thiañ tákedde óile mon kúci táke, dil kúci táke. Thiañ tákedde óile femili kúci táke, thiañ tákedde óile faijja manúic kúci táke. Thiañ no tákedde óile manúic íbar dil kúci nái de nái. Thiañ no tákedde óile manúic íbar somazot cánti de nái. Somaz cánti nái de nái, gór cánti nái de nái. Manúic íbar eriya ziyán asé yíano ocánti. Thiañ tákile beggún cánti. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, cúkkurbaror din jumar nomaz foitto zeéñtte manúic ól mosjidor modde aiyé, mosjidor modde zeéñtte hoilla thani de, toila thani de, cúkkurbaror din jumar nomazor modde hono hono zagar modde mosjidor bútore toila sala, bakso sala. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, foketor bútore 1000 asé, 500 asé, 1000 asé, 200 asé, 100 asé. Allar banda thiañr buska bair goríyore, ziyán bicí hala ói giyói, ziyánor mazé thep dahá zar, felastik maijja dahá zar, ziyán bazaror mazé no sole, garir draibaror dile draibare no lo, duanot dile duane no lo, gura fuar hátot dile foijjonto fáça hoiyóre gura fuaye no lo. E fáça thiañ yián aññí done fosóndo no gorí de yián mosjidor dan boksor bútore golai di né náki no di? Dan boks kúli sailé mosjidor imam sáb, kótib sáb, somazor zimmadar sáb zeéñtte mosjidor dan boks kúle, tohón dahá za de duniyair mazé hoto dhoilla sira fáça thiañ asé, hoto dhoilla dhak boijja thiañ asé, iín dan boks kúlile dahá za. Tóile ziyán íbattú fosóndo no lager, ziyán íbar sóñço baiccá foijjonto fosóndo no goré, duainna no lo, garíola no lo, torharir duainna no lo, honókiye no lo, endilla fucá yián mosjidor modde dan goijjé de, dan boksor bútore dhúkai di. Horam moni alemore muhtaram dustó buzurgó, nizor bútore ziyán, nizottún ziyán fosóndo no lager, ziyán façiyóre nosto ói giyói, ziyánor mazé thura laga giyói, ziyánor mazé endilla tali lagi giyói, ziyán fintó mone no hoór, notún sára ar furan hoór finibólla mone no hoór, horam moni aññí dóile, aññí done fáça jinis ziyán asé yián nelai di né náki no di? Ó duniyar musolman ól, Idor cómoi aile, ruzar cómoi aile, zakat adai gorónor thaim aile, kissú fokir miskin ókkol aññí donor góror mazé aiyóre hát tane. Onor gór zodi toinossani dahá za, dui tala tottar gór dahá za, dui tala gór dahá za, thails goraiya gór dahá za, bera diya, thoin diya gór dahá za, tuáñ gór mikká dahá za de óile íba ar soil no mage, 10 thiañ, 15 thiañ, thiañ no mage. Ó Allar bonda, añáre ekkán notún lungi tákile Idor din fiñdibólla ek zura hoó do na. En zeéñtte mukkottún bair goré, mere muhtaram dustó buzurgó, aññí done góror bútore ziyán furan ói giyé de lungi asé, ziyán aññí done no fiñdir, e furan lungi ziyán asé yián bair gorí di. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, sahabaye keram ókkolor amolor mikká saiyóre aññí donottún iborot hásil gorón sa. Hozrot Fatema rodiyallahu taala anha, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor holizar thukura, Hozrot Ali rodiyallahu taala anhur bibi, ó fordarocin maa boináin ól, nize ziyán bicí fosóndo goré yián Allar rastar mazé donor somporke kitabor mazé hádis bornona gorér, góthona bornona gorér. Ek din na fokir aiyóre góror mazé dhak der, "Ó Fatema, Rosulor maiya, añáre ekka, añáre onottún táke de óile ek zura hoór do na." Góror mazé Hozrot Fatema rodiyallahu taala anhattún bóle notún ek zura hoór asé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hozrot Ali rodiyallahu taala anhur sáñte neka óibar age nekar zeéñtte tarík felai diyé, thaim zeéñtte aiccé, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ek zura notún hoór biyar din fiñdibólla maiyare kini diyé, biyar din gat diyóre ór barit zaibólla. Horam moni aiyó ek zura hoór zeéñtte maiggé, onottún furan hoór tákile añáre ek zura hoór do na. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Hozrot Fatema rodiyallahu taala anha, furan hoór asé ek zura, ar notún hoór asé ar ek zura. Furan hoór átot loiyóre mone mone sinta gorér, "Ai Allah, Allah taala Kurane Kerimor modde formaye, ek ayator hotát monot uçí giyói. Furan hoór zeéñtte maiggé, furan hoór átot uiththé, furan hoór dibolla, furan hoór zeéñtte dibolla saiyé, mone mone Allar Kuranor ayat monot uçí giyói, "لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون." Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allaye hoiyé de, onor zehénor mazé onor nozdik ze jinissan sobsaite beci fosóndo, beci bála, yián Allar rastar mazé zetukkún hóros no goró, totukkún foijjonto kamel sóabor malik no boniba. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hotát gorí Allar e Kuranor ayator monot uçónor fore Hozrot Fatema rodiyallahu taala anha furan hoor no diyóre, notún hoor zibá biyar din fiñdíbolla bóli Allar nobi kini diyé, e notún hoor zuún asé, uún bóle fokir miskin hát thainné de ibár hátor mazé tuli diyé, subhánallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, táile ei góthonar sámne diyóre hotágan buzít farir, nizor nofsé ze jiníccán fosóndo lage, e jiníccán Allar rastar mazé hóros gorón, yián óilde imani takaza. Añí edde onor bútore zodi Allah edde Allar Rosulor muhábbot zodi bicí táke de óile, kamel sóob zodi hásil goríbolla sai de óile, añí edde onottún Allar rastar modde nizor nofsé ze jiníccánore fosóndo goré, e jiníc yián diyóre Allar rastar mazé hóros goríyore Allar rozabondi hásil gorá foribó. Yá mere muhtaram dustó buzurgó, ze kurbani cóbdo añí edde one beggúne aste aste zobanottún bair goríyum. Góror dháhor manúic fusár goríbo, goru kinná one kurban dibolla, sóol kinná one, moc kinná one, kurban dibolla, gorur bágot goillé one, mocor bágot goillé one, kurban dibolla toiyari loi one. Cúdu kurbani, kurbani cóbdo añí edde onor zobanottún bair óibo, mere muhtaram dustó buzurgó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kurbanor asól moksód óilde e kurbani januaror maddóm diyóre, rokto fador maddóm diyóre Allah pak Robbul Alaminor rozamondi hásil gorá. E ibadot yiánor mein moksód óilde Allar rozamondi hásil gorá. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, arek dháhattún Allar rozamondi kamel sóabor malik bonidde óile, bonibolla mone hoódde óile, Allaye añí edde onore talim diyé de nizor nofsé ze jiníccánore bicí fosóndo goré, muhábbot goré, onor nizor lai one nize ze jiníccánore muhábbot gorón, e jiníc yián arekzonolla Allar rastar mazé nosrot gorón, modot gorón, hóros gorón, onottún fosóndo laga foribó. Tohón one Allar rozamondi hásil gorít faribán, ar Allah onollói razi ói de endilla ebadot hísabe kobul óibo, Allah onollói kúci óibo, kamel sóabor malik banai dibo, alhamdulillah. Tahóle mere muhtaram dustó buzurgó, Allar rozamondi nizor nofsé ze jiníccánore bicí fosóndo goré yián Allallai hóros goródde óile, báiyolla hóros goródde óile, Allah bicí kúci ódde óile, Allar rozamondi hásil ódde óile, añí edde one zodi e kurbani yián goríbolla zodi zehénor mazé, añí edde one ek mac age óite loiyóre, 15 din, 20 din age óite loiyóre zehénor mazé thoço far, e bosór añí kurbani goijjóm, omuke kurbani goríbo, omuke kurbani goríbo. Bohú nekkar manúic, dindar manúic ól duniyar zominor mazé asé. En en manúic ól asé, zibone ekbar óliyo kurban dibolla dilor mazé tomonna loi boi asé, subhánallah. En manúic asé, zibone ekbar Allar Kaba gór saibolla Mokka Córif, Modina Córif ziyarot goríbolla dilor mazé tomonna asé. Ai Allah, añár bútore foicá no tákileyo, hoj gorónor moto takot no tákileyo, hoj foroz no óileyo, umra gorí aibar moto takot no tákileyo, ai Allah, dilor mazé tomonna ziyán asé, yíanottún hono añí maharum no ói. Ai Allah, añí dile dile tomonna óile gorí no faijjóm né. En hoi hoiyóre bohú nekkar dindar forhézgar manúic ól, dindar manúic ól, Allar Kaba gór ziyarot goráibolla dilor mazé tomonna loiyóre asé né náki nái? Yá, e kurbani ekkán boro ebadot, ze kurbani diyóre Allar takarrub hásil gorá za, Allare hásottún faa za, Allar rozamondi hásil gorá za. E kurbani wajib no óileyo, e kurbani adai goríbolla añí edde onor dilor mazé tomonna asé né náki nái? Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, bohú manúic óle fottíek bosór kurbani goré, kurbani goríbar niyot goré, kiyó uggúa goru kurbani goré, kiyó uggúa moc kurbani goré, kiyó nize eka eka sagol kurbani goré, oñcidarittor mazé camil no, karó thiañ halal, karó thiañ haram. Kiyó yaba thebletor foicár thiañ diyóre kurbanir mazé camel ó. Kiyó maru thiañ diyóre, kiyó endilla nazayes thiañ diyóre kurbani gorur mazé camel ó, moicor mazé camel ó. Etolla añí kurbani zibá asé íba corikana torika loiyóre kurbani goittám no. Allaye añáre zeddúr toufik diyé, eddúr loiyóre uggúa sóñço sagol óile kurbani goríyum. En hoiyóre dilor mazé tomonna loi, añí edde azinna binna kurbani zikir cóbdo mukóttun bair gorí gorí kurbani goríbolla tomonna loi boi táki. Ó duniyar musolman, e kurbanir asól moksod hásil óibolla ze ebadotor corayot diyé, e corayot añí edde bútore fa zar né náki no zar ekká saiyó. Kurban, kaf, ra, ba, alif, nun. Iín beggún milaiyóre ki óiye ze kurban óiye. Qaruba yaqrubu qurbanun. Buijjó né ze? Kintu kurbani aiccé. Tar mani takarrub hásil gorón. Allaré hañsóttu fon, Allaré hañsé gorón, Allar hañsé on. Allaré razi gorón. Allah e ebadotor maiddóme añár loiyóre razi óiyon goi. Allar takarrub hásil gorónor maiddóm kurban. Allaré hañsóttu fade. Allar hañsér bonda bonibar hoekkán torika asé de, ér bútore ekkán torika kurbanor maiddóm di, kurbani di, ekebare Hozrote Ismail alaihissalatu wassalam zendilla, Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam zendilla Allar takarrub hásil goijjé, Allar priyo bonda, Allar priyo nobi bonit faijjé, yíañó añí edde endilla Allar priyo bonda, Allar hás bonda, Allar bicí hañsór bonda zodi bonito saidde óile, añí edde onottúno sóhi torika loiyóre, kolob foriskar kolob loiyóre Allar rastar mazé kurban gorón, yián ekkán Allaré hañsóttu fonor ekkán ebadot. Tóile eçé fañssúa cóbdo asé, kaf, ra, ba, alif, nun. Foóila sátor gua ki ze? Kaf. Foóila sátor gua ki? Kaf. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ulamaye keram ókkole formar, kurbani dibolla edde onor dilor mazé torof, dilor mazé tomonna, kurbani diyum, moicor kurbani diyum, goru diyóre kurbani diyum, sagol di kurbani diyum. Bidecor mazé Allar pak zominot zara asé, ítara beça diyóre, dumba diyóre kurbani dibo. Ó musolmanor maiyafua morotfua, e kurbani dibolla saidde ze cóbdo, kurbanun cóbdo ze kitabor mazé hadisor modde leká asé, foóila sátor okkór óilde kaf, yiánor murad bóle ki hoit faro né? Kurban goredde manúic íbar kolob ziyán asé, kolbun, kaf mani kolbun salim, foriskar kolob, bezailla kolob noó, bezailla niyot noó, ekebare thánda mezaj loiyóre, foriskar kolob loiyóre, ze kolob Allah taala kiyamotor moidanor mazé, Allar dorbaror mazé zoto manúic házir óibo, ér bútore illa man atallaha biqalbin salim. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zedún manúic ól kiyamotor moidanor mazé házir óibo, kiyamotor moidanor mazé zaibo, Allah hoódde, ói manúiccúa kamiyabi, ói manúiccúa najat faibo. Ze manúiccúa kolbe solim, foriskar kolob loiyóre kiyamotor moidanot aiccé, subhanallah. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, kurbani goró ya, kurbani wajib óiba, kurbani wajib no óiya, kurbani goríbolla niyot gorér, arzu tomonna gorér. Foóila sátor mazé ze kof okkór asé, e kofor maana bóle kolbun salim. Thánda kolob diyóre, foriskar kolob diyóre, bezailla kolob di no, foriskar kolob diyóre añí edde onottún kurbani gorá foribó. En en manúic ól asé, kurban gorédde íba cúdu gusto háibolla. En manúic asé kurban gorédde maincóre deháibolla. En manúic asé kurban gorédde fuain-de hotá hoibó de íntu basibólla, zer fua uggúa biya diyé de, íbar góror mazé gosto no fatháile ítar zamaiye hoibó, ziyór zamaiye hoibó, biyaiye hoibó, taloiye hoibó. Kurban no gorédde idún foicáwala manúic. Hé, tuñí kurban no goródde ar hone goríbo? En hoibó bóli, ek ek zone ek ek dhoore, ek ek moksód loi, ek ek dhoilla bodhoilla bezailla kolob loire manúic ókkole kurban gore. Kitabor bútore formar, hono manúic kurban goríbar somot ezzonor niyot zodi ki táke dóile, bezal táke dóile, Allar tokorrub hásil gorón sára, duniyar manúicoré deháibar niyote, otóba honókiyór dhoore, honókiyór hotár sommukín fori, honókiyór hotár fisali fori, hotáttu basibar niyote, gusto háibar niyote, sóabor niyot sára zodi honó manúic zodi ei gorur mazé cámil óiye dé óile, córik óiye dé óile, somosto córikana manúic beggúnor kurban nocco ói zaibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, إلا من أتى الله بقلب سليم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, en kolob diyóre Allar dorbaror mazé házir óibar hotá asé. Ze kolobor mazé honó doronor cirik nái, honó doronor nefakiyot nái, honó doronor riya nái, honó doronor suma nái, manúicoré deháibar niyot nái, somazor manúicor hotáttu basibar honó niyot nái, fuainzáindoré hábaibar, fuainzáinde gusto no háile maincór góre góre zaiyóre hát tanibo de, duare duare zaiyóre holla gola dibo de, e niyote goijjé de no. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kurban goijjé de ekmatro emon kolob diyóre, ze kolbe salim diyóre Allaré fa zai, endilla torika diyóre Allaré razi kúci goríbar niyote kurban goijjé, subhanallah. Tohón onor kurbani sóhi. Iín óilde kolob bezailla maincór hotá. Kolobor mazé asé dé maincóre deháibar niyot. Tóile bezailla kolob, kolbun solim fa no zar. Kurbanor protom okkór foóila sátor cóbdo kof hoódde, e kofottún zodi kolbun solim zodi ó, foriskar kolob, bezal sára kolob, ze kolobor bútore nefakiyot nái, ze kolobor bútore munafikiyot nái, ze kolobor bútore dúkabazi nái, ze kolobor bútore endilla nafakiyot nái, nefaki nái, ze kolobor bútore najasot nái, ze kolobor bútore ducmoni nái, adawoti nái, bugzo nái, hásot nái, ekmatro foriskar kolob diyóre kurban gorón, yián óilde moksod, aññí edde one Allaré razi goríbolla. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, e kolbun salim, bezal sára kolob diyóre aññí edde onottún kurbani gorur mazé cámil ówa foribó, kurbani mucór mazé cámil ówa foribó. One farsonali bábe dile do, mili zuliyóre dile do, ó duniyar musolman ól. Somoi soledde halotor mazé, aññí edde onor somazor mazé zodi 200 femili táke de óile, 150 maincé kurbani goré de óile, 200 femilir mazé zodi 150 maincé kurbani goré de óile, 145 zon maincór kurbani óibo né no óibo, Allah zane. 145 zonor kurbani óibo né no óibo, Allah zane. Toóu Allar uore ki rakíyo? Accác, biccác, accá borcá rakíyo. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, 150 manúice kurbani goré de óile cúdu fañs zon manúicor kurbani sóhi gorí kobul ónnan sombabona dahá za. Ar bad baki 45 zonor manúicor thiañr bútore, hoito kiyór thiañr bútore gucor thiañ, hoito kiyór thiañr bútore endilla cúdor thiañ, hoito kiyór thiañr bútore endilla dhahañtir thiañ, kiyór thiañr bútore endilla surir thiañ, kiyór thiañr bútore bezailla thiañ, kiyór thiañr bútore bebca gorí hamai de, eçe dúkabazi gorí ar hamai, misá hotá gorí hamai de, dúkabazir thiañ, kiyór thiañr bútore zulomi thiañ, kiyór thiañr bútore sók bandi óre loi zaiyóre hamai de thiañ, kiyór thiañr bútore harami bebca gorí hamai de thiañ. Ó duniyar musolman, en ekkán gór sókor mazé no bazer, ze góror manúic ólor feçor bútore halali geza goler, endilla honó nekkar foribaror gór aññí edde onor sókor mazé no bazer. Fottíek góror mazé ek dhákottún ek dhákottu, ekkán no ekkánottú bezal, bezal. Edin ek Allar banda boisor maiddome pitibir somosto manúic ól, hás gorí Arakanor ze 40 lokkó Ruáingga musolman ókkolore SMS der, ó duniyar musolman, ki alem hoó, ki daktor hoó, ki mastor hoó, ki injiniyar hoó, ki endilla tobligi sáti hoó, ki alemor gucthí hoó, ki endilla kotibor gucthí hoó, tobligor gucthí hoó, daktoror gucthí hoó, mastoror gucthí hoó, injiniyaror gucthí hoó, en honó femili dahá no zar, ze femilir bútore harami gezattún basiyóre halali geza hán. Ek dhákottún ek dhákottún harami jinis goler góre. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Kurbani yián ekkán foriskar jinis, yián ekkán foriskar ebadot. Ek ek ebadotolla ek ek corto asé, ó duniyar musolman ól. Añí dóre nomaz fori, nomazor modde bútore baire 13wan foroz asé. Ei 13wan foroz zodi susto bábe fa za de óile manúic íbar foroz ebadot Allar dorbar foijjonto zai foóñsibo. Abar bútore baire 13wan forozottún zodi ekkán foroz zodi fa no za de óile, e Allar bondar nomaz Allar dorbar foijjonto no zaibo. Kiyamotor moidanor maze éilla manúic inor nomaz inore fara háni baniyóre muk sair maribo, nauzubillah. Tóile ei nomazor kissú corto corait asé. Endilla kurbani mane muhtaram dustó buzurgó, nomaz zendilla uzu sára sóhi no, uzu sára nomaz zendilla Allar dorbar foijjonto zai no foóñse, endilla kurbani ebadot ziyán asé, yiánor maze kissú corayot asé. E corayot ólor bútore ekkán corto óilde, añí dónottúne kurbani goijjúm de focáin bóle Allar rastar maze halali focá diyóre kurban ówa foribo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, harami focá añí dónor feçor bútore, alemor feçor bútore yó, mastoror feçor bútore yó, dhaktoror feçor bútore yó, hár kisimma manúic ólor feçor bútore goilde goilde añí dónor asól nikol ziyán asé yián zoli zargói. E hotálla alem sailé yó alemor bútore amol nái, tobligiwala sailé yó tobligiwalar bútore amol nái, dhaktor sailé yó dhaktoror bútore amol nái, injiniyar sailé yó injiniyaror bútore amol nái, mastor sailé yó mastoror bútore amol nái. Añí harami geza no hamailé ki óibo? Añár fua zibá asé, íba harami geza añí dónor feçor bútore hamai der. Hoito añár nati, hoito añár futi suti, hoito añár fuziyain, hoito añár bondú, hoito añár dustó, ek dháhattún ar dháhattún harami geza feçor bútore goilte goilte, añí dónor feçor bútore harami jinis goilte goilte asól nikol ziyán asé, e háiyar nikol ziyán asé, yián nosto ói zargói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, eto cómoi donor foriyó, azinna binna Kuran hádis boyan gorir, Kuran hádis funir funar, tabligiwala morkozor modde 24 gonta Kuran hádisor resalotor dawot, ahérator touhidor dawot, ek sekend háli nai. Morkozor modde 24 gonta dawotor haz soler. Mosjid madrasar modde 24 gonta fañs wokto nomazor ageyó foreyó dawotor haz soler. Mosjid madrasar modde, madrasar modde 24 gonta Buhári Córifor doros soler, Tirmizi Córifor doros soler, Abu Dawud Córifor doros soler, Nasai Córifor doros soler, Muslim Córifor doros soler, Ibne Maja Córifor doros soler, Tahawi Córifor doros soler. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, 24 gonta nekkar manúic ólor hamman cómoigan beggún ebadotor maze cámil ór, kintu añí donor dawotor maiddome, añí donor awazor maiddome manúic Allamukí onto duror hotá, din din manúic beggún boddinmukí ói zargói, nauzubillah. Mul haron óilde, añárar feçor bútore hótib waiz zibá waz goré de íbar feçor bútore yó, zibá imamoti banai íbar feçor bútore yó, hótib banai de íbar feçor bútore yó, en en manúic ókkole gaza ókkol aní aní golai der, hábai der, dawot der, ek kumotot cúru céc, ek tiya do halali foicá sára, cúru céc beggún harami foicá. Erimma maincór górot añárattú dawot háito za fore, no zaile sóori zagói, no zaile mosjidor imamoti zagói, hótibgiri zagói, górot tolai zagói, zaiyó fore, no zaiyó no fare. Endilla manúic ókkolor góror maze hána háito zai, ek kumotot kolbor bútoror nikol nosto ói, forda nosto ói, ek kumotot imanottún solob óite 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 añárar fuziyan ókkol ehón din din boddin borer, nauzubillah. Ehón mere muhtaram dustó buzurgó, ze kurbani diyóre Allar tokorrub hásil goríbolla sai, ze ebadot diyóre Allare hasottún faibolla sai, e ebadot yián sorboprotom añí done ze kaf diyóre cúru goijjé kurbani, e kafottún murad bóle añí donor kolob ziyán asé kolbun salim bana foribo, foriskar kolob bana foribo, manúicore deháibar niyot no. Allar nobi hadisor modde formar, "من صلى يرائي فقد أشرك، ومن صام يرائي فقد أشرك، ومن تصدق يرائي فقد أشرك." Ó musolman musolmanor maiyafua morotfua, nomás foilleyó, ruza rakíleyó, sódka goilleyó, zedún nek amol goríba goró, zodi riya zodi táke, sum'a zodi táke, riya zodi táke, aññí eddonottún zodi ar ekzonoré deháibar niyot zodi táke de óile banda, one ebadotor suwab faiban to durór hotá, e ebadotor harone aññí eddonottún amolnamar mazé círik guná loiyóre uçá foribó, nauzubillah. Allar nobi formar, deháibar niyote sódka goijjé, deháibar niyote ruza dóijje, deháibar niyote nomás foijjé, deháibar niyote dawotor ham goijjé, deháibar niyote madrasar ham goijjé, deháibar niyote mosjidor ham goijjé, hóde íba bála ham goijjé, thík asé, suwab to no faibó to no faibó, borong íbar amolnamar mazé íba ekkán círik guná tuli félaiye, nauzubillah. E hotá mera muhtaram dustó buzurgó, qalbun salim, foriskar kolob loiyóre aññí eddonottún kurbani gorá foribó, duniyar musolmanor maiyafua morotfua. En bezailla kolob loiyóre kurban goríbolla niyot no goijjóm, ze kolobor bútore fucá ziín loiyóre kurban diyóm, e fucá iín aññí eddonor dilor mazé, toçobor mazé asé, yabar fucá óilok, nica beccé de fucá óilok, nica añçáiye de fucá óilok, gaza, hiroin, motor bebca goijjé de fucá óilok, endilla surir fucá, dhahañtir fucá, zoto dhoilla nazayez torikar fucá asé, e fucá diyóre kurban goríbolla dilor mazé aññí eddone kolfona zolfona no goijjóm. En Allar rastar mazé en fucá diyóre, halali fucá diyóre kurban goríba. Roktor fuça meçir mazé foribar age Allah zeno kurbani kobul gore. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Allar hañsé kurbani gorur gusto yó no foóñse, rokto yó no foóñse. Allar rastar mazé foóñsibo de tuáñr tokuwagán, hon tokuwa loi, hon estail loire, hon niyot loire, dilor mazé hondilla niyot loire tuñí kurbannán goijjó, Allah saibó de ikká. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, onottún zodi bezailla mikká dahá zar, rasta cubida dahá no zar, góror mazé bákot golir dóile ítar inkam kiniya buzá no za. Aijkal cómoi soler de hálotor mazé bodda bodda fagori banaiyóre fagorir bútore gorí yaba bebca gorer né náki no gorer? Ó musolmanor maiyafua morotfua, haré biccác goríba? Lamba jubba findiyóre, jubbar bútore flastik beraiyóre, manúic ókkole sinar berai, endilla ran berai, hátor mazé beraiyóre, kiyalot beraiyóre, ekebare Koksbazarttú, Teknafottún ekebare Sitang cóhor, Dhaka foijjonto aññí edonor moto manúic ókkole hárami bebca gorer né náki no gorer? Iín mobailot goríle dahá za, hoto estail loi, hoto pung, hoto dizain loi, hoto torika loi manúic ókkole yaba bebca gorer. Eto cúndor foddoti, ebbe doro gorí félai, bori ekkebare sokto ki. Engori ol di sadde, en sokto ko mare tui, ki hoó de, jim kela no hono? Córil en mota ka, en sokto ka ki ói? Kúli sadde ki, yaba tablet berai de, bethai thiki. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, tufi olaré sinite muckil ói giyói, fori olaré sinite muckil ói giyói, jubba olaré sinite muckil ói giyói. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Facebook or mazé bairal óile tohón dahá za, Allar bondare hoto nekkar moto laiggé, hoto dindaror moto laiggé, hoto forhezgaror moto laiggé, kintu bútore bútore ham iba gore de niki? Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ó musolmanor maiyafua morotfua, onora aññí ducárok banai de no, ekkán rasta dahái didde, cuzuk dahái didde, musolmanor maiyafua morotfua, ze ebadot diyóre Allar rozamondi hásil goríbolla sór, ze ebadot diyóre Allare razi goríbolla sór, ze ebadot diyóre Allare kúci goríbolla sór, e ebadotor protom okkor óilde kof. E kofor maana bóle kissú kissú ulamaye keram ókkole formadde, iánottú murad icára bair goijjé de, qalbun salim, foriskar kolob diyóre aññí donottún kurbani gora foribó. Manúicoré deháibar niyot bad, fuzzíain de hañdedde tolla gusto háibar niyot bad. Zer hók biya di di tar mazé nodile hoibó hísabe kurban goríyore hámaha, óile noóile kurban to gora forer. E fuzzíain de zala kurbani gora forer, foicá tákile no tákile dar udar gorí, e niyot bad. Harami thiañ diyóre, than diyóre kurbani gorónor niyot bad. Faille córikana kurbani gora, e bad dibe aste aste. Faille Corikana kurbani gora bad di, faille uggwá goru diba, faille uggwá mus diba, samorto tákile, no tákile, ebbe hom damor 5000, 6000, 7000, 8000, ek bosór furai den dilla uggwá sóol faile, íba di kurban diba, tuáñr kurbanir mazé ar honó dóronor bezal no tákibo, subhan. Tóile ek nombor corto, aññí donottún foriskar kolob diyóre kurban gora foribo. Mere muhtaram dustó buzurgó, kafor fore dui nombor cobdo ra, kurbanun, kafor fore ra, e rattú mokasod boyan goredde, icára boyan goredde, rattún murad óilde Allar nobi óle, rosul óle ze torika loiyóre kurban goijje, aññí donottún e torika loiyóre kurban gora foribo. Kolbun salim, foriskar kolob diyóre kurbani gorar mazé lamilam. Kurbanir gusto bák gori beiccó zaiyóre torika dahá za de, ek somazor ek ek torika. Ek somazor ek ek torika. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir torika ki accíl? Kurbani gusto bák gori beiccór modde Allar nobir torika hondilla? Bortoman somoi e kurbani gori beiccór mazé uggwá neta tákedde óile, gommikká manúic tákedde óile, íba age óito hoóiye, añálla gusto hom dile diyo, muúngor samnor théng ziyán asé yían ekká añár górot age foóñsai diyo. Zerar mazé kurbani goru zoba goráiye, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kurbani gusto bák goribar age, age holiza edde endilla fecca gin loiyóre, dóilla gusto loiyóre, 1 kezi 2 kezi anik loiyóre, andaccá gori loiyóre, ze góror mazé goru zor goráiye, e góror mazé rañdíbolla age tuáñrare dua hána hábaibolla age gusto golai diba. Ek ekzon ek ek torika age hoóire, hoódde théngan añáre, muúmor théngan añáre, fisór théngan añáre, sairzone sair théng loi dóile, sát zonottún ar tin zon zaibo hoçé? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa bonain ól, ekebare asan torika, edde onore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika dahái der. Ulamaye keram ókkole bar bar kurbanor somoi aiyé dóile maik dóri dóriyóre jumar mosjidor modde nomazor age fore, fojoror nomazor fore, ek ekzon ek ek dhoilla bodhoilla ulamaye keram ókkole aiyé dóile torika dahái de, bar bar torika dahái de. Kurbainna gusto zun asé, eçe extra babe hono dóronor hono kiyólla alada bák nái, hono kiyólla alada théng nái. Farot dóile nola zun asé, unore foijjonto súñço súñço gori kuri kuri miyai di félaiba. Kuri, mala tuli félai cúndor gori, sasi félai, bad baki zun asé kuri di félaiba, tuai no fa fán. Kuri gán tani eri tar bakar mazé tani no lo fán. Age kuri no mage fán, age théng no mage fán. Faille andaccá gori gori ore, súñço súñço gori kuri kuri ore gustor mazé miyai di félaiba. Tohón ar théng alada babe, extra babe, endilla prostab dibar suzuk no tákibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, kitabor mazé lekíde lekíde formar, dile mane zodi beggúne zodi ejazot dileyo, córiyote ejazot no de. Óto théng ekkán de félai mane añára beggún razi yián hoileyo, kurbanir kéttere zaiyóre yián foijjonto Allah taala maf no den. Añára maf gori dilam, thík asé, sodori sáb, zimmadar sáb, théng ekkán de félaiba. Yián córiyote kobul no gore. Kurbani goribar somoi zodi hono manúcor hono dilor mazé samainno dag aiccé, añár bákor mazé hom foijjé, omukor bákor mazé beci óiye, éilla zodi ódde óile beggúnor kurbani zun asé nosto ói zaiboi. Ekta hotá óilde hárami thiañ tákedde óile, sát bákor hono ekzonor zodi hárami thiañ dhúkedde óile, tao kurbani nosto ói zaiboi. Abar sát zonottún zodi hono ekzonor mon zodi Allare razi kúci goribar niyot no ói, fuain gusto hábaibar niyot, rosmi kurbani gora hísabe gorer, Allar ebadot hísabe zehanor mazé muhabbot nái, Allar ebadot hísabe gorer de yián dilot nái, Allare faibar niyot dilor mazé nái, endilla somazor rosom hísabe ek bák goliyóre kurban de félai, tokorrub hásil goronor niyot nái de etolla, Allare faibar niyot nái de etolla, ó bonda, tor kurbani no de no, tui ekzonor harone baki só zon zon asé, inor kurbani nosto ói giyói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e kurbani goribar somor modde aññí donottún sorbo nombor, protom sorbo nombor, foila sátor mazé aññí donottún ziyán corto, kolbun salim, foriskar kolob diyóre, dilor mazé hono dóronor baza uza no rakí, hono dóronor sondeho no rakí, foriskar kolob diyóre ebadot goriba, foriskar kolob diyóre kurbani goriba. Dui nombor, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika onuzai kurbani goriba. Kurbani goru zoba goronor fore, zoba goribar age to bout corto corait asé. Kurbani gorure uttor dokkín gorí neçái, emon súri diyóre, emon da diyóre kurbani gorur mazé, kurbani gorur golar mazé súri diba, zoba goríba. فإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, kurbani goru zoba goríbar somot tuáñra asaniyot, suhulotore ektiyar goró, zeno kurbani goru bethai betit no, hocto no, hode súri, tuáñra emon dar súri diyóre kurbani goru zoba goráiba, zeno fusar songe songe kurbani goru zoba gora céc ói zagói. Subhanallah. E bout somazot dehá za, ete somazot lamba dokkán ainne hode yián bari mikká asé, hozore sibi dile zaibo, idiren ho, ho, tor sibere siber. Ete samra odda haça no za. In haram lekke kitabot. Proyozone age óite banai rakíba. Sai abar ete dahái dahái no ainno. Raitta fulic ai zaibo abar. Feket bera kurbainna gorulla aní den hoir, anna hoan loi ai zaigoi. Betailla aníle idar gora lamba do ainne, kiyólla ainne, yó godara dori solibo. Yó hoto dhoilla hoto muckilat ókkol solor dónor halot. Kúb huciyaror sáte zibon haça foribó. Bohút din thánda dahá gil. Ehón abar muckilat dahá zar. Allah pak Robbul Alamin muckilatore, hár kisimma muckilatore dul gorí di, Allaye mozlum manúic ókkolor dil cánti tákibolla, Allaye muhaiyamatore kemfor zominore Allah taala cánti rakók, amin hoó. Cánti to onor átor bútore, eçe onor cánti goille ar kissú goríbar asé né eçe? Cánti onor muthor bútore. One zodi ocánti sristi goríbolla soón, te eçe ar ekkán decór manúic, ar ek rastror manúic, ar ek facór manúic, ar ek dháhor maincé onore ki gorí faribó? Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, e susto bábe dar jinis diyóre kurbani goru zoba goronor fore aiyór dóne alada gorí goríyóre feccagan basi no loi, holizagan basi no loi, théngan basi no loi, fisonor gusta, dhoilla gusta basi no loi, somosto gusta beggúnore miyai felaiba. Miyaiyóre sát zon táke de óile sát bák gorí felaiba. Cúdu bák gorí goríyóre kiyas gorí gorí no diyó, falla diyóre mafi mafi diyó. Falla di mafi mafi diyó. Zoto bák goríbo gorók, zoto kiyas goríbo gorók, hámaha ek dháhattún ar dháhattú ocánti tákibo de. Añáttu bák ibá dhoóñr mikká laiggé, añáttu ibá loibar kiyal aiccé, kintu Nur Muhammod ibá age tani loi félai. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, córiyotor torika, Rosulor torika onuzai, aññí donottún zodi ekhtalafottún basibolla mone hoó de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, kurbani goru kurban dibolla sor, sagol kurban dibolla sor, mucór kurban dibolla sor, meherbani goríyore beggúnore ek bák goríyore, beggúnore ek duat goríyore, beggún miyai félaiyore falla diyore mafi mafi diba. Tohón ar honó dóronor cúba no tákibo, sondeho no tákibo. Tóile ek hotá óilde kolbun salim, foriskar kolob diyore kurban goríbolla niyot goríba. Dui nombor torika óilde Rosulor torika onuzai kurban dibolla saiba. Rosulor torikar bútore arekkán susto torika dahá diyé de, kurbani gorur gusto ínore ho bák goron nan mustahab ze? Tin bák goron nan. Añára kurban aile ek ekzon ek ek fotuwar mikká mail ói zaigói. Hoóde mikká hái félai fare buli hoór. Ar ki hoóde no bák, bák no goilleyó sole. Ek ekzon ek ek torika ókkol hoó. Asóle honó bák goron nan foros no, wajib no. Bák goron nan óilde mustahabi torika. Ei mustahabi torikaye zodi honikka kurbainna goru bák gorí zodi kurbani gusto zodi íbar bák zibá óiye íbare tin bák goittó hoóddiya. Íba uggúa goillé gorók, ek bák goillé gorók, íbar góror mazé ziín aibó gusto, íinoré ho bák goittó hoódde ze? Tin bák goríyoré ek bák nizolla, ar ek bák gorib fokir miskin ókkol, ar ek bák protibeci zará asé hókdar, ítararé adai gorí. Tóile yián óilde mustahabi amol. Ar honó manúic zodi nizor góror mazé kurbani goru gólai de, íinoré zodi tin bák no goré de óile, yián mustahabi amol hísabe íbare honó galali gorá zaibo né? Kiyá? Yián honó foros ebadot noó, wajibi ebadot noó. Mustahabi ebadot goillé bála, no goillé osubida nái. Zemon bohú mosjidor modde namazor fore monazat goré náki no goré? Bout kiyé no goré, bout kiyé goré. Te yián ekkán mustahabi amol goillé bála, gorédde ítararé galali no gorér, no gorédde ítararé galali no gorér. Kiyá? Mustahabi ebadot zattú mone saá tai gorér, mone no hoódde íba no gorér. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin, e mustahabi ebadot de etolla, Allar nobir sunnot torika onuzai, Allar nobi ze torika loiyóre kurbani gorur gusto bondon goijjé gorib miskin ókkolor góre duare, e torika loi zodi aññí edde óne kurbani gorur hók adai goittó saidde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, mustahab hísabe kurbani gorur goru gustore tin bák goriba. Yián óilde somajikota. Óne zettí fokir miskin ókkolor góror mazé gusto foóñsaiba, óne foóñsaiyo ek fawa, arekzone foóñsaiyo arek fawa, arekzone foóñsaiyo arek fawa, arekzone foóñsaiyo arek fawa, saiddáttun sair fawa foóñsadde óile, ítarar góror femili zun asé úne 1 kezi gusto ranna gorí, susto mezaj loiyóre, muhábbotor nozore saiyóre, e gusto háiyóre góror manúic íne ebadot kúcir sáte no goríbo né? Etollá hoóde tin bák goillé ekkán somajikota dahá za, Rosulor torika onuzai, hoóde tohón manúic íbar kurbani ó kamil ó. Tóile no goró de óile osubida nai, góror mazé zodi hóiya táke de óile kurbani goru bák no gorí beggún ítar górot raái di faribó. Ítar góror mazé fuzzíyain zun asé, nati futi górot ailé ezzá ói zagói, tóile bák gorí ar baár kúli dibar suzuk no táke. Ei hísabe onor góror mazé bák no gorí raái dile faribán, fuzzíyaindóre hábaile faribán. Kurbani gusto kafer ókkolore diya za, protibeci hono zodi boddin táke de óile, gorib dahá zar, íbar córottú basibólla, íbar córarottú basibólla, somajikota bozai rakíbolla, faijja hísabe, ki hoóde, somajot asé hísabe, boddin óiliyo, Hindu óiliyo, Kiristan óiliyo, endilla ze hono dormor manúic óiliyo, kurbani gorur gusto onora ítarare dit faribá. Kintu wajibi gusto de óile, wajibi kurban de óile, ette beimanore no diyo. Wajibi kurban goijjé deri, íbattún honekkán íbaye mainné. Tóile wajibi mannoti kurbani, wajibi kurbani de óile tuáñra one maincóre no di, ki hoóde, boddin ókkolore no di, imandar ókkol zará fokir miskin inor mustahik asé, ítarare onottú inda fela foribó. Mannoti kurbanir gusto nize hái no fare. Tóile mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, e hotágan buzáibolla sair, ek nombor kurbani goittó saidde óile kolbun salim, foriskar kolob diyóre kurban gora foribó. Dui nombor mazé óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika diyóre kurban gora foribó. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam, Hozrote Ismail alaihissalatu wassalamore zeéñtte kurban dibolla loi zan, zabar somot mazé rastar mazé cóitane hoto dúka diye, hono dúka hanor mazé no ané. Ó musolmanor maiyafua morotfua, adoror fuzzi, adoror futuinna eto cúndor babar sáñte hotá hoódde halotor mazé, e futuinnare moidanot loi zaiyóre zeéñtte zoba goríbolla, kurban dibolla félaiye, tohón foijjonto ontoror bútore hono dóronor betaye betito no óiyo. Kitabor mazé lekér, ekebare cúru óite loiyóre céc foijjonto kolbun salim, foriskar kolob diyóre, kúci mon diyóre, kúci kolob diyóre, Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam kurbanir golar mazé suri fusa cúru goijjé, subhanallah. Cúru céc bóle kolbun salim, mutmain kolob, foriskar kolob, bezal sára kolob diyóre kurban goijjé. Yá edde onek kurbainna goru kinibar age óite loiyóre hoto dhoilla foramorco, hoto thiañ to e bosór idun nai, thiañ beggínore di félaile keén óibo? Ógale eçe ami kesaiyóre bák ó fán, gorur mazé eto sát bák góli fare buli hoór, hoto honor modde sát bák óile 6-7 házar thiañ dóre ó den dile se ógale eçe ami kesaile yián óibo, kurbani iri beggíne hoibo de kurbani gusto. Endilla mon sóro gorí no goríba. Emon fresh mon loiyóre kurbani goríba, onor thiañ diyóre bazaror mazé ziba cúndoijja basá tel tella dahá zar, kec beci dahá zar, íba aní kurban goríba. Dil mon itminan gorí, farot gorí kurban goittó zaiba. Tóile mera muhtaram dustó buzurgó, ek nombor torika accíl kolbun salim, foriskar kolob diyóre aññí edde onottún kurbani gora foribó en hoilam. E kolob ziyán asé, yíanoré zodi aññí edde one foriskar banaibólla saidde óile, kitab ola formar, duiyan amol diyóre bóle kolob ziyán asé yíanor andaijja dur gora za, kolob ziyán asé yíanoré foriskar bana za. Hoán amol? Duiyan amol diyóre koloboré foriskar bana za, kolbun solim bana za, sada sida kolob bana za, mon fresh bana za. Kolobor bútore ze andaijja asé, monor bútore ze andaijja asé, kurbani gorar somoi ar ebadotor moksod nosto goribo. Allar rastar maze sodka goribar somoi ar sodkar moksod ziyán asé yíanoré nosto goribo. Allar rozamondi kamel babe hasel goitto no dibo. Endilla andaijja zodi dur goribolla saidde óile aññí donottún dui dhoilla amol gora foribó. Ei dui dhoilla amol di bóle manúicor kolobor andaijja dur ó, manúicor kolob ziyán asé yían foriskar ó, qalbun salim, ze kolob diyóre Allaré faa za, endilla kolob banai dibo, alhamdulillah. Ek nambor mere muhtaram dustó buzurgó, tilawatul Quran. Ó fordanocin maa boináin ól, fottíek din aññí done Kurane Kerimor telawot gorí hom. Musolmanor maiyafua morotfua, fottíek din Allar Kuran zodi hono manúic telawot goredde óile, Allah taala manúic íbar kolobor andaijjare dur gorí dibo, alhamdulillah. Fottíek din hompokké onottún sura Yasin foille Yasin, sura Wakiya foille Wakiya, sura endilla Muluk foille Muluk, endilla sura Rahman foille sura Rahman, ze hono sura ebbe no foille, hóde hompokké uggúa gura mikká ayat óliyo, gura mikká sura óliyo, fottí din one telawot goríba, incáallahul aziz, Allah onor kolobore kolbun solim banai di, kolobor andaijja zin asé inore dur gorí dibo, alhamdulillah. Tóile kurbani goríbolla ki laibo? Kolbun solim, kolob foriskar laibo. E foriskar kolob banaito saidde óile ek nombor ki amol gora foribo ze? Kurane Kerimor telawot. Kurane Kerimor telawot goille faida ki óibo? Hadisor modde faida leikké de, sorboprotom tuáñr monor morisa, zor ziyán asé, Allaye kolobor zorore bóle dur gorí dibo, alhamdulillah. Kurane Kerimor telawotor duara kolobor zor ki ói zaibo? Dur ói zaibo. Kurane Kerimor telawotor duara Allah manúic íbare hedayotor rasta dahaibo Allah taala, íbare harami rastattú ferot anibo. Hedayotor rasta dahaibo mani jahannamor rastattú ki anibo? Ferot anibo. Jahannomi rastattún firi ani, harami rastattún firai zodi hedayotor rasta, halali rasta dahá zadde óile, dahádde óile, manúic íbar kolob, kolbun solim, foriskar kolob óile, manúic íbar kurbani foicá zun asé ino, íbar dile tanibo de, aññí harami jinis di kurban goittám no, halali jinis diyóre kurban gorim, alhamdulillah. Tóile kolbun solim zodi banaibolla saidde óile, kolobor andaijja zodi dur goríbolla saidde óile, kolobore zodi forola banaito saidde óile, hedayotor rasta dahaibolla saidde óile, ek nombor amol tilawatul Quran. Ó musolmanor maiyafua morotfua, góror bútore boi boire dinor cúruttún ók, dinor azin no óile ók, sára dinor bútore dinor cúruttún fori faille beci behétor. Ekká gorí óile Kurane Kerim, Allar Kuran kúliyóre Kurane Kerimor telawot gorí ó. Ere bútore ki faida asé de? One niyomito lagatar hoddin ani telawot gorí só, Allaye onor Kuran telawotor usilai onor cúdu kolobore rucni ola banaibo de no, onor femili beggúnore rucni ola banai dibo, alhamdulillah. Erfore dui nombor amol, mere muhtaram dustó buzurgó, ó musolmanor maiyafua morotfua, kolob zodi, kolobor bútore andaijja ói de, andaijja dur goríbolla saidde óile, kolobor bútore zodi foriskar anibolla saidde óile, hedayotor lait zolaibolla saidde óile, dui nombor amol óilde manúicore faida foóñsa foribo. Manúicore keéngorí? Allah taala Kurane Kerimor modde dahái der, "كنتم خير أمة أخرجت للناس، أي لنفع الناس." Mufassirine keram ókkol tofsir gorér, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah hoódde, ó duniyar mumin muminat ókkol, "كنتم خير أمة", tuáñra óilde sobsaite beci behétor ummot, sobsaite beci behétor ummot. "أخرجت للناس", tuáñrare bair gora giyé de manúicor faida foóñsaibolla, "لنفع الناس، أي لنفع الناس", "للناس" mani "أي لنفع الناس". Mufassirine keram ókkol tofsir gorér de, "للناس" mani manúicolla bái, tuáñrare toiyar bair gora giyé mani manúicore faida foóñsaibolla tuáñrare bair gora giyé. Ebar manúicore faida foóñsaibar rasta bair goitto zai, muhaddisine keram ókkol, mufassirine keram ókkol zara asé, ítara hoódde, manúicore faida foóñsaibar rasta óilde duiyan, howan? Manúicore faida foóñsaibar rasta. Gór bañdí no farer, íbare aiyóre gór bañdí diyé, yián ekkán faida no né? Meçi haçi no farer, meçi haçi diyé faida. Tarfal urali zargói, ar zon aiyóre subi dóijje, yián ekkán faida no né? Hoó farai no farer, hoó far gorai diyé, ekkán faida goijjé. Buijjó né ze? Duk faiyé hotát gorí, daktar hána zane zane, haspatalot zane zane, hañdot loi giyé, gari ani diyé, yián ekkán faida. Kintu asol faida, mere muhtaram dustó buzurgó, zibáye ekzon ar ekzonore ahérator somporke faida foóñsaibo, yián óilde asol faida. Ahérator somporke faida foóñsanor rasta óilde duiyan. Ekkán óilde modrasar rasta, ar ekkán óilde tobligor rasta. Manúicoré faida foóñsaibar rasta. Lasti aiyóre mufassirin keram ókkole dahái dedde, ekkán óilde madrasawalar rasta, hoito alem boniba, hoito talebe elom boniba, cíkoiya boniba, dawotor ham goróya, tablig goróya, beggún cíkoiya. One tobligor sáñti ólor cómoi fúañre dinor belai one cómoi di saiyó, raitor belai cómoi di saiyó. One zetukkún asón mosjidor bútore ekzone cíkar, aró beggúne cíker. Sura Fatiha telawot gorér, aró beggúne ekzon ekzon telawot gorér. Sura Ikhlas telawot gorér, aró beggúne ekzon ekzon telawot gorér. Yíanor nam óilde talebe elom. E tobligi sáñti ól bura boyocor modde talebe elom boni giyé, subhanallah. Talebine muhtaram, dosto buzurgo, Allah taala Kurane Kerimor modde ze أخرجت للناس، أي لنفع الناس, manúicoré faida foóñsanor hotá hoiyé, aññí edde onor kolbor ze andaijja ziyán asé, yíanoré zodi dur goríbolla saidde óile, aññí edde onottún dusra nombor amol ziyán asé, manúicoré faida foóñsanor rasta, hoito alem bona foribó, hoito tobligiwala bona foribó. E duiyán amol Allar rastar mazé manúicoré dawot diyóre, ahérator faida foóñsan, ahérator etebare manúic ólore faidamon banon, faida foóñsan. Dui nomboror mazé óilde, aññí edde one 24 góntar bútore hono ek cómoyor modde Allar Kuran telawot gorón. E duiyán amolor maiddome aññí edde onor kolbor andaijja dur óiyore kolbore jonnoti rasta deháibo, kolbun salim, foriskar kolob banai dibo. E Kurane Kerimor telawotor usilai, dawotor usilai, Kurane Kerimor muhabbotor usilai, Kurane Kerimor telawotor usilai, aññí edde onore eddin na eddin hárami jinícottún firai anibo. Hárami jinícottún firai anibo. Ehón kurbanor cómoi onor fucá ziín asé iín, Allaye honó eddattún onor dilor mazé muhabbot dháli di, aññí hárami tiañ di kene kurban goijjóm, Allaré razi goijjóm de, Allaré kúci goijjóm de hálali jiníc di. Allah nize fobitro, Allah fobitroré, Allah nize fak, Allah fakoré kobul goré, subhanallah. Hadisor modde asé, إن الله طيب لا يقبل إلا الطيب. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Allah nize yó fak, ene ze Allah fakoré fosóndo goré, Allah foriskar ói zagói de, gunáttu firi ai zagói de, foriskar hásil goré de, Allah ín beggúnoré fosóndo goré, subhanallah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, kurbanor thaim aigiyói, e kurbani diyóre Allaré razi goríbolla saidde óile, Allaré kúci goríbolla saidde óile, aññí edde onor kolob ziyán asé yían foriskar kolob bana foribó. إلا من أتى الله بقلب سليم. Kiyamotor maçor din ói kurban goróyar honó dam nai. Ze kurban goróya, kurban goríbar cómot manúicoré deháibar niyot accíl, somazor manúicoré deháibar niyot accíl. Tuáñgor manúic kurbani goru, leça goru ken goré, dhoóñr goru ken no goré, en hoibó buli bodda goru aniyóre, hárami tiañ diyóre, ete gossór goríyóre kurbani gorí somazor manúic ólore hábaiye. E manúic íbar kolob yían di kiyamotor maçor din honó hazot no aibó. Fuaindóre hábaibar niyot goijjé, Allaré razi kúci goríbar niyot no goré. Endilla kolob yíanor honó dam nai kiyamotor moidanor modde, إلا من أتى الله بقلب سليم. Foriskar kolob, kurbanir kafottún murad óilde kolbun salim. Foriskar kolob, ze kolob diyóre hárami jinícor dakka diyóre goru no kine, ze kolob diyóre hálali jiníc diyóre kurbani goru kine, endilla kolob yíanoré Allah kamiyab goríbo, alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ól, añára zodi añárar zindigigánore zodi añára cúndoijjo banaibólla saidde óile, sóhi rasta di zodi kurbanir moto ebadot yían gorí Allaré razi kúci goríbolla saidde óile, Allar rozamondi hásil goríbolla saidde óile, aññí edde onottún hámaha kolob foriskar, foriskar kolob di Allar rozamondi hásil goríbolla kurbani gora foribó. Foriskar kolob di kurbani gorí faijjó né de, incállah? Kurbani aite aró deri asé. Kurban, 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 gáñçar duare, bandar duare, uçánot, tin muát, sair muát, hár zagar mazé kurbani gorón né uçó, cúde no hoibo de. Tóile dada kurbani gorón né? Na, na, kurbani gorón né? Are kurbani to duror hotá, kurbani goríbolla age kurbanir kafor torjoma buza foribó. Kurbani goríbolla age kurbanir kafor torjoma buz, tarfore kurbanir hotá hois, noóile kurbani di laf nai, honó faida nai. Tor endilla goru zoba gorí goríyore Moge yó bout maincóre hábar de asé. Moge yó, Moge cúdu maincóre no, Moge zanuar faledde, zanuaroré yó bout zanuar ókkol zoba gorí gorí hábar de asé. Masoré yó hábar de bout manúic ókkol asé, endilla zor zor goráiyore. Kintu en kurbani gora foribó, ze kurbani goille Kabar torjoma buzí, kolbun solimor torjoma buzí, foriskar kolob diyore kurban gore. Añára beggúne foriskar kolob di kurban gorí faijjum né, incállah? إلا من أتى الله بقلب سليم. Foriskar kolob diyore kurban goijjum añára. Ar dui nombor, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot torika onuzayi kurban goijjum. Faijjum né, incállah? Allah taala añára fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuare, zeddúr foijjonto maikor awaz zar, aijja añí cúdu onoráre ekkán hotá hoiyí de, kurbanir somporke aró bout dhoilla hotá, fordar somporke hotá hoibolla hoil, ebong añár zehénot accíl, endilla solodde hálotoré bout alosona goríbolla sailam, kintu hálote mojbur, ehón prostuti, eriyar obosta, bútoror hálot kúb nazuk, onorá zanon. Ei hísabe añí onoráre cúdu kurbanir cóbdor ekkán, duiyán ekkán hotá hoi, fañs okkóror hotá, tin okkóror hotá aijjó hoi no fari, cúdu kaf edde rar hotá hoiyóre añí onoráre, añí nize yó kurban goríbolla niyot gorír, incállah. Kurban foros no óileyo, kurban wajib no óileyo, kintu endilla kolob loi, ze kolob di en fucá, ze fucár mazé ek thiañ yó bezal nai, endilla bezal sára thiañ diyóre Allaré razi kúci goríbolla Allah añáre yó, onoré beggúnoré toufik nosib formok. Amin. وآخر دعوانا.